Sando ayam kalua dari kandang, model itulah cinto Uda ka Adiak. Sakali kalua, lapeh dolah nyo, Diak. Ya, Da. Oi, kambiang! Takajuik ang, ah. Mangicik ang situ duduak. Jaleh dari tadi awak di siko dek Uda. Uda se nan ndak sadar awak di siko nyo. Batua lah, Diak, ah. Uda, deh. Umua sagiko ko, Diak, yo ndak bisa nah baruak cinta, Diak. Paniang lah Uda, Diak, lah. Tapi cuma Da ngicik, jan nak marati ang, urang sekolah tamat ang. Perlu cinta-cinta. Patah hati Uda kini ko. Ayo nak marambai se muncuang buruak ang. Uda nan cinta patah hati. So tau awak namonyo tu mah. Ni lambai muncuang manda ko. Da berang-berang se mah. Jadi mah Da, wak agiah saran Da. Kalau suko jo urang tu Da, jan bakalabiahan bana. Biaso-biaso se Da. Jadi Da, kalau sakik ati wak, wak ndak sakik bana doh. Tu ndak bari sangaja namonyo tu mah. Den lo lah, dulu den maso makan karak dari ang mah. Den lo jaja-jaja lai. Lambai wandang. Ni model itu se lah, model biaso lah. Bara doh itiang. Cak jalan kaki se pulang tadi lah. Ti kalua liak. Agiah lah. Dah. Ah, ketek sama jauh urang eh. Cik, Mak.